Halo guys, mulai dari sini. Ini kita sudah cok, tetapi giliran kita tendes power on off-nya dia tidak mau menyala. Seperti ini. Ini merek printernya Epson L310. Langkah yang paling mudah, guys. Oke guys, Cabut saya dulu. lihat guys. Tangan ini. Cabut dulu coknya. Habis itu tekan power on off-nya. Habis ditahan. Setelah ditahan, dicok. Setelah cok ini baru lepas. Iya. Ini guys, langkah yang paling bagus dan yang paling mantap ketika printer Epson L310 tidak menyala power on off-nya. Oke, nanti kita akan ketemu ke video berikutnya. Oke.